Dans le village de Koumassi, niché au creux d'une savane dorée où le vent semble raconter des secrets millénaires, vivait un jeune homme nommé Kofi. Kofi était ce que les anciens appelaient un enfant du bitume. Parti très jeune pour la métropole, il était revenu pour les vacances avec dans ses bagages des certitudes aussi rigides que ses jeans neufs. Il portait sa casquette à l'envers comme un bouclier contre le soleil ancestral et ses écouteurs diffusaient une musique frénétique qui l'empêchait d'entendre le chant de la terre. Pour Kofi, le village n'était qu'un décor démodé, une relique du passé. Il se moquait des interdits, riait des rituels et levait les yeux au ciel quand sa grand-mère, la vieille Aminata, l'avertissait. « Mon fils, la terre sur laquelle tu marches est un livre. Chaque grain de sable est une lettre écrite par ceux qui nous ont précédés. Respecte le silence des morts, car c'est là que repose notre force. » Un après-midi de chaleur écrasante, alors que l'air vibrait sous l'effet de la canicule, Kofi décida de prendre un raccourci par le vieux cimetière pour rejoindre ses amis à la rivière. Ce lieu était sacré. Les tombes, simples stèles de pierre grise marquées de croix ou de symboles anciens, étaient disposées sous l'ombre protectrice des acacias. Les villageois n'y passaient qu'en murmurant des prières, les pieds nus pour ne pas troubler le sommeil des pères. Mais Kofi, pressé et agacé par la poussière, ne voyait là qu'un terrain vague parsemé de cailloux inutiles. Une envie pressante le prit soudain. Par défi, par paresse, et surtout par manque de cette vertu qu'on appelle la crainte respectueuse, il s'arrêta au milieu des sépultures. Il déboutonna son pantalon, tournant le dos à une stèle ancienne, et commença à profaner le sol sacré. C'est alors que le monde bascula. Le sifflement des cigales s'arrêta net. Un silence lourd, presque physique, tomba sur la savane. Kofi sentit une chute de température brutale, comme si un bloc de glace venait d'être posé sur sa nuque. Il tourna lentement la tête, un rictus de mépris encore gravé sur ses lèvres. Son cœur manqua un battement. À quelques centimètres de lui, là où le chemin de terre s'enfonçait dans la brousse, se tenait une apparition. Ce n'était pas un monstre, ni une créature de cauchemar. C'était un homme d'une dignité immense, à la peau sombre comme l'ébène, mais dont le corps semblait tissé de lumière et de brume. Il portait un grand boubou blanc, d'un blanc si pur qu'il semblait aspirer toutes les couleurs environnantes. Ses mains étaient croisées devant lui, et ses yeux, profonds comme des puits de sagesse, fixaient Kofi non pas avec colère, mais avec une tristesse infinie. Kofi voulut crier, mais sa gorge était sèche comme un oued en saison morte. Il voulut s'enfuir, mais ses jambes étaient devenues du plomb. Le temps semblait s'être figé dans une bulle d'éternité. L'ombre de l'ancêtre ne fit pas un geste, mais une voix résonna dans l'esprit du jeune homme, une voix qui ressemblait au bruissement des feuilles et au grondement du tonnerre lointain. « Regarde-moi, mon fils. Qui crois-tu être pour arroser de ton mépris le lit de ceux qui t'ont donné la vie ? Tu portes les vêtements de l'étranger et tu parles une langue qui n'est pas la nôtre, mais ton sang, lui, connaît mon nom. Sous ce jet d'insultes, c'est le visage de ton propre grand-père que tu souilles. C'est la fondation de ta propre maison que tu érodes. » Soudain, la vision changea. Kofi ne vit plus seulement le cimetière, dans un tourbillon de lumière, il vit des siècles d'histoire. Il vit des hommes cultiver cette terre avec leurs mains nues pour nourrir leurs enfants. Il vit des femmes chanter des berceuses sous la lune. Il vit des guerriers protéger le village. Il vit les souffrances, les joies, les sacrifices qui avaient permis, de génération en génération, à un petit garçon nommé Kofi de naître un jour et de partir étudier loin d'ici. Il comprit en un clair que chaque pierre dans ce cimetière était un pilier invisible tenant le plafond de son existence. S'il renversait ces piliers par son arrogance, c'est tout son avenir qui s'écroulerait. L'ombre de l'ancêtre commença à se dissiper, devenant aussi transparente que la fumée d'un feu de brousse. Les derniers mots de l'esprit flottèrent dans l'air. La modernité est une branche, mais la tradition est la racine. Une branche peut s'élever très haut vers le ciel, mais si elle oublie la racine, le moindre vent la brisera. Va, et n'oublie plus. Le soleil revint frapper le sol. Le chant des oiseaux reprit. Kofi tomba à genoux, les mains tremblantes, les larmes coulant sur son visage. Il ne se sentait plus le citadin supérieur, il se sentait petit, nu et honteux. Avec ses mains, il gratta la terre là où il avait commis son offense, essayant de réparer symboliquement son geste. Il rentra au village, non pas en courant, mais en marchant avec une lenteur solennelle. Il alla voir la vieille Aminata. Sans dire un mot, il enleva sa casquette, retira ses chaussures coûteuses et s'assit par terre à ses pieds. « Grand-mère, dit-il d'une voix brisée, raconte-moi l'histoire de ceux qui dorment sous les acacias. Je veux apprendre leur nom,
je veux savoir qui je suis. » Dès le lendemain, Kofi devint un autre homme. On le voyait chaque matin au cimetière, non pas pour le traverser avec mépris, mais pour arracher les mauvaises herbes, redresser les pierres penchées et planter des fleurs de frangipanier. Il ne portait plus ses écouteurs, il préférait écouter le vent. Les jeunes du village, d'abord surpris, finirent par le rejoindre. Kofi leur expliquait ce qu'il avait appris, que le respect n'est pas une faiblesse, mais une connexion, que l'on peut posséder le dernier téléphone à la mode et porter des vêtements de marque, tout en s'inclinant devant la mémoire de ceux qui nous ont précédés. L'histoire de Kofi fit le tour de la région. On dit que depuis ce jour, les récoltes à Koumassi devinrent de plus en plus abondantes et que les jeunes ne se perdaient plus jamais en ville, car ils transportaient en eux une boussole invisible, le respect de leurs racines. Moralité de l'histoire, le progrès ne consiste pas à effacer le passé, mais à s'appuyer sur lui pour construire l'avenir. Celui qui pisse sur sa propre histoire finit par noyer dans l'oubli. Honorons nos ancêtres, car nous sommes le fruit de leurs rêves.